Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bout din fore onorar muúntu abar házir óilam. Asóle házor besto eto bari giyói ze onora eto support goron. Górot rugi aá loi, añár dabai bana loi, elas gora loi, tarfore baki channel asé, añár ganor channel asé, baze channel ibá, sarimikar zamila loiyóre. Añí daily video loi onorar muúntu házir ói no fari, yíanolla buli, I am really sorry. Añí beci dukkito yíanolla buli. So, añí cesta gorí maze maze onorattún important zin zin lager, mani running obostár maze ze ze biyaram ín soler ín no buli important zin zin laibo emergency. Endilla endilla bicoy ókkol loiyóre onorar muúntu añí sob somoi hotá hoibolla cesta gorí. Ehóno endilla uggwá video loi onorar muúntu házir óiyi, ze video óilde sulor befare. Sulor befare añí onorare natural bout dilla giya ókkol daháiyi, dahái di di inor maze hoito onorattú banaite otóba zinis ibá tuwai faite otóba inor system buzite hocto ór, etolla onora banai no faredde táibo. Etolla aziya completely banaiya uggwá oil sulolla buli. So, onorare oil onorare dahái dekíle siniban, ibár maze hoto dhoilla item miyai diye, yían añí onorare dahái diyum. Ibá óilde, ene, ibáre uggwá iya buli hoó, onion oil advanced buli hoó. Onion oil mani óilde fiyazor tel. Cúdu fiyazor tel no, ibár maze aró bout dhoilla bibinno dóronor item ókkol miyai diya asé. Ede onorare logo dahár, logo son, sul age hondilla accíl, fore hondilla óiye, yián ókkol, endilla ókkol, giya ókkol diye. Tarfore ibár benefit ókkol bout dhoilla, ki ki benefit ókkol goribo, ar ibár maze ki ki asé. Completely añí aziya onorare funaiyum. Añí aziya ibá agottú unboxing gorí bútore hondilla óibo yían onorare dahái. Ibá uggwá 200 mili uggwá oil, 200 milir uggwá oil, zinis saite thík endilla bútore ódode, saite endilla son, onion oil advanced. So, ibá añí bútore no kúli. Product ibá ana giyé de Saudi Arab ottú uggwá báiye añáttun kessú ocút order gorí loi giyé, kintu zen tuitta biyaramor ocút, tarfore kurus biyaramor ocút, matát, sulor befare. Endilla hodún ocút order gorí loi giyé, to aró dui ekzone añáre e sulor befare ocútor hotá hoiyé de asé, ítaralla buli uddecco gorí aziyar ibá ana. Ibá ede ki ki zinis asé ibár fúañti, ibá cúdu fiyazor tel no, ede ki ki miyailla asé. Sorry, azan der, onorare añí taratari céc gorí dir. Yián añí onorare ekkána gorí fori funai. Ede foila cúrut óilde red onion, ortát fiyaz, red onion, bade óilde fenugreek, ortát ziba giya buli hoó, metir dana, fenugreek seed oil, tarfor óilde comfort, rosemary, tarfor óilde onor argan oil, tarfor óilde onor amla, tarfor óilde brahmi, tarfor óilde brinjal extracts and hibiscus extracts and normal natural source só onor asé of coconut oil, castor oil, tarfor asé vitamin E, olive oil with abar olive oil and vitamin E. Vitamin E ar de vitamin A, bicéc gorí vitamin E añára sulolla beci karjokor haz gorí vitamin E. Ibár maze onora zeto zati nam hoiyí beggín kintu ei oil ibár bútore fúañti miyai asé. Ibá ki ki haz gorí befare añí onora shortcut hoi di, azan der. So video start zettót gorí félai, céc gorí félai. Ibá keéngorí bebohár goríban, hoçé faiban, yián ekkíni añí onora cúndor gorí agottú hoi. Faiban de yián añí onora age hoi, fiyazor tel zendilla zagat ma fa no za. Onora añárar dhoilla zara óilde homeo doctor asé otóba onor Ayurved doctor asé, tarar hañsé onion oil ibá faiban, onor hair packs, ortát sulor packs ibá faiban. Tarfor óilde online or maze onora fait faron, online or maze bibinno software maze fait faron, tobe ekkán gorí online ot zasai basai gorí loiban, ibá motu hár zinisor maze dui lombor sára zinis nai ehón. Hár zinisor maze dui lombor sára zinis nai. Iín 80 tiañ óite cúru gorí 850 tiañ foijjonto asé oil ibá. One bout somoi añár hañsé fosno gorí faron, one ibá edún dam ká hoón, kintu añí 90 tiañ dóri dekí, 90 tiañó asé. 850 tiañó asé. Añár ibá 90 tiañó aiyó no, 850 tiañó no. Onora live ot óile añí, añár hañsé doradori goille, one etún maze añí onorare ibár dam hoiyum. So, etolla ekkán buzi sinti luwa foribo online ottu loile. Ar ibá keéngorí bebohár goríban, kiyór kiyór haz goríban hoile, matá sursuri óile, ar matá thak otóba matá sul fori zargoi, jotóto thak boni zargoi. sul fatol ói zagói, e ketre ibá use goríban, matár thakolla use goríban. Tarfor óilde matár sossorilla use goríban, matár sulor kalar, sul fáça fáça ói giyói, kalar bínno ói giyói, hala kalar ibá nái, kalar ainte, ar sulore smooth goitté, mani norom goitté, smooth goitté, ibá bebohár goríban. Ar sulore mota goitté, ar sulottú aga fáça de asé, aga fáça ibáre dur goitté, ibá bebohár goríban. Sul zodi maiyafuaindor ketre sul lamba no ódde óile sulore óila óila boro boro mota mota lamba suza hala goittó sailé ibá bebohár goríban. Yar foreyó matár samor ze honó somosya ólla buli onora ibá bebohár gorí faron. Keéngori bebohár goríban hoilé ibár mazé zeto dilla añí onora oil hoiyí, vitamin E só beggín ibár mazé diya asé. Étalla onora ratiya neçibar cót eçé nairkol telor dú fúañti miyai asé ekkubare. Ratiya neçibar cót hátor talar mazé olfo gorí loi sulor guijjat fúañsa fán gorí message gorí diban agagura. Sulor guijjat fúañsa fán agagura cúndor gorí message gorí diban. Fottí sulor gura gura fúañsa fán gorí message gorí diban, átot loi loiyóre, olot bore bore agagura message gorí diban. Fottí ratiya neçibar cót diban, beinna uçiyóre one bála honó shampoo loiyóre foriskar gorí matá dúi félaiban. Illa continue one zodi uggúa pack bebohár goron, sulor cúndorjo firi aibó. Zodi honó biyaram nái, ar sulore cúndor goittó sair, sul ekka mota ók, hala ók, lamba ók, illa goittó sair hoilé uggúa pack bebohár goillé onor sulor foriborton, change one buzí fariban. Ar zodi no añáttu matár thak óiye otóba sul fori zargói, añár sul, noiya sul fúñça foredde hoilé onora illa illa tinnúa pack bebohár gora foribó, incállah noiya sul gozaibó onor thakla matár mazé. So, ei asíl aziyar video, honikkattú onora dahái di online ot faiban, ar Ayurved doctor duan mazé faiban, ar zara hon, zen añár hañsé to available rugi ókkol onora aiyon. Endilla zodi honikka hoó de Corif bái, añí to beci dure no, Kutufalong, Baluhali, otóba Teknaf, Sokoriya, Cox's Bazar, endilla hañsé así, añí onora hañsé ai faijjum hoó de óile, are onora screen or mazé añár WhatsApp nombor dir, cúndor gorí WhatsApp nombor add gorí WhatsApp or mazé zugazug goríban. Direct call ó mari fariban, direct call ekbar receive no goillé ar no mariban, háli gonta fore abar mariban de. So, ibá añár hañsé available faa zaibó, añár hañsottún onora loi zai fariban sulor zotno olla buli. Ar bicéc gorí añí cúdu maiyafuaindor ketre hoiyum, maiyafuaindore adolla ade cúdu sulolla buli. Sul zoto hala óibo, óila óila óibo, sul lamba óibo, zamar cékkat mazé sul eri dite aile sulor uggúa astara uggúa ki dahá, akorconiyo dahá. Muk zeén óibo goi, gaa zeén óibo goi, sulor cúndor óile kintu zamaittú astara uggúa ador lage. E ketre kintu maiyafuaindolla beci karjokor ibá. Ar morotfuaindor to zarattú sul zargói, thakla boni zargói, itaralla karjokor. Bakigún use no goillé yó faror. To next video foijjonto wait goron, next video mazé abar házir óiyum, Allah hoite rakíle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.